Masih ingat nggak sih sama tikus Remy yang jadi koki di film Ratatouille? Sebenarnya, ada nggak sih binatang yang bisa berburu dan memasak layaknya manusia? Walaupun tikus nggak jadi salah satunya, tapi kelima binatang unik ini ternyata memang bisa melakukannya. Berikut 5 hewan dengan kemampuan berburu dan memasak layaknya manusia. Salah satu primata khas di tanah air yang jadi sorotan dunia adalah orangutan. Kecerdasannya membuatnya dijadikan objek penelitian oleh banyak orang di seluruh dunia. Salah satu yang mengagumkan, pada tahun 2008 yang lalu, beberapa orangutan terlihat sedang asyik menombak ikan di Pulau Kaja, Kalimantan. Tentu saja, orang-orang curiga kalau kemampuan orangutan ini mengikuti cara berburu nelayan setempat. Gak hanya itu, mereka pun menggunakan tongkatnya untuk menangkap buah yang mengambang di sungai. Satu lagi, mereka pun kadang-kadang mencuri ikan dari jaring penduduk setempat. Lumba-lumba adalah mamalia laut yang cerdas, tapi tahukah kamu kalau mereka menggunakan spons laut sebagai pelindung wajah saat berburu? Mereka sudah melakukannya lebih dari 100 tahun. Itu karena mereka mencari makanan dengan hidung mereka. Walaupun begitu, mereka sadar kalau mereka bisa menabrak sesuatu dan terluka. Mereka menggunakan spons hidung mereka untuk berjaga-jaga. Perilaku lumba-lumba ini ditemukan pertama kali di Shark Bay, Australia. Masih berpikir cuma manusia yang bisa memasak makanannya? Kamu perlu bertemu dengan simpanse bonobo bernama Kanzi. Kanzi terlihat asyik menumpuk kayu bakar, menyalakan api, dan memasak makanannya sendiri. Walaupun begitu, peralatan ini diberikan oleh manusia sebelumnya. Tapi kamu harus tahu kalau dia benar-benar melakukannya sendiri. Dia bahkan dengan mudah bisa memasak marshmallow dan hamburger yang kemudian jadi santapannya. Pernah nggak kamu bertanya-tanya gimana caranya semut mungil bisa tahu jalan pulang saat mencari makanan? Belum lagi, semut adalah binatang yang hampir nggak punya otak. Para peneliti menguji semut dengan menggunakan pedometer internal yang mencatat jumlah langkah untuk mencapai tujuan mereka. Sama halnya dengan orang buta, yang menghafal letak suatu rumah dengan mengingat beberapa langkah yang diperlukan dari satu ruangan ke ruangan lainnya. Semut pun bisa melakukannya. Semut dapat menghitung langkah dari sarang larva yang gelap menuju makanannya. Biasanya, binatang hanya memandang makanan sebagai benda untuk bertahan hidup. Gak ada yang memaknainya sebagai hiburan yang menyenangkan, tapi hal itu berbeda dengan monyet Jepang. Dalam sebuah pengamatan, monyet Jepang melakukan eksperimen dengan makanan mereka. Alih-alih langsung memakannya, monyet Jepang mencelupkan kentang mereka ke laut asin. Setelah tahu bahwa rasanya lebih baik, kawanannya pun berbondong-bondong melakukan hal yang serupa. Itu tadi beberapa hewan yang berburu dan memasak makanan layaknya manusia. Mana yang menurutmu paling unik? Sampaikan di kolom komentar ya!